Okujaguza kwabo myanya etari emwe n'emwe nkantungamo aho abahagizi bakyera nibabaga nabwanyuma nikwo kutandika kwemurika street z'itawuni. Ikibina twineme sente nituterana nituzikirana tukayirana amabaga harimo sente nyingi nabwanyuma yase no kutwara ekikopo tugiira omushaho twaza account twayuwithdrawinga sente twakora embaga abantu bona bashemerirwe kadayo kajase no kigo mwana muto mwenye n'amashanyarazi mingi yabare ateta yabare roya kwa robubiri magarezi nikunda muno bene mpani n'amashanyarazi mingi munonga akuja kuyanabaho yase myaka 5 kika yabagarase no kutwara ekikopo mwena aza kukireba n'amashanyarazi mingi abana banje bakwire mutsiko bagumbagira ahantu baza kubona wanje muta kandi abanyana banje korashe meribe hawe chikopata aseno Omureshema abahagizi bajaguza mu style bari kutambura etawuni ya Kabuhe aho bayereka kushemererwa abo kwika ha businguzi. yona bitwakora ntusima aseno ntusima kochi witu mikere ateta ntusima abahagizi bitu abantu batwire ngo tugamba kumara imyaka 2 gutwendekera busha twagire tinekitwire abantu barwo mutima bamwe bazo mutima ezindi konkite twagumamo kozi twaherere chikopo haho imyaka 2 nkambwenu ahabwo kamano kugumisariza cyo kiresire twabasa kutwara ikikopo eki so noni nsima abantu mwena abo kwagira seno beni turubati mugumite akuba barakurgemya kurgem 2023 uze 2026 ejo nemyaka 22 abamwe bayimbeshongora keshongoro bari kujya nguturafa twende kireki baba hagize mu district ya Rwampara abari kwegitira mu kigombe cyabe cya Rwampara Arsenal Fans Association herizo babajagurizo muri Nyihanga bari kwesimiro kwika businguzi obwo kusinga ekikopo cya Premier League obu hahwireho emyaka 22. Aba bageraho kutambura mu tawuni ya Nyihango bwe bimbirwe bandi barukoreka amashemererwa kandi ubwanyuma bageraho kugashura. Aseno twireri nunje munonga umucumanye bye twene kora azatushemerwa obwo ngo tumaze takufuna chikopo kwihobwe twire tuhagera kunka turigira mwa utakutwara chikopo atwire tushemererwa munonga kutandikana hadi baka Arsenal Omundijo myanya y'abahagizi bayo muri Cerab bari kujaguza ekikopo hari mu Mbarara City abajaguza bari kutambura mu tawuni hagati. Emyaka 2 nga tulina kikopo tumaze